Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты кусджытӕн ӕмӕ Аламе Табатабаийы номыл университеты ахуыргӕндтӕн уыд иумӕйаг конференци Тегераны. Конференцийы сӕргонд Ираны историон фӕд Ирыстоны. Конференцийы куыд ӕнтыстджын ӕмӕ цымыдисаг рауад, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ студийы. Эфирмӕ ӕрбахуыдтам филологон наукӕты кандидат, доцент, Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕн институты хистӕр наукон кусӕг Мамиаты Изетӕйы. Изетӕ, де зӕр хорз. Изӕр уый хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Иранмӕ уӕ балц у дыккаг. Йӕ нысан цӕй тыххӕй уыд, цӕуыл уыд? Раст зӕгъыс, фыццаг хатт асӕрды уыдыстӕм июны Тегераны, уӕд конференци хуынди Кавказ, Цӕгат Кавказ, Иранмӕ Цӕгат Кавказ, ӕмӕ йӕ проблематикӕмӕ гӕсгӕ, йӕ архайджыты нымӕцмӕ, сӕ официалон статусмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕвӕртты ӕмвӕзадыл ацыдис. Ам мӕнӕ гъер декабры конференцийӕн йӕ арӕнтӕ къуындӕг, ӕниу къуындӕгдӕр раст ныхас нӕу, ӕнгомдӕр уыдысты. Гыццылдӕр форматы цыд? Формат ӕндӕр уыдис, фӕлӕ уый махӕн хуыздӕр уыди, хуыздӕр фадӕттӕ нын лӕвӕрдта бӕстон наукон фарстытыл лӕмбынӕгдӕр ӕрдзурынӕн. Нӕ уый йӕ бӕрӕгбон арӕзт уымӕн дӕр цауддӕр нӕ уыди. Нӕ куыст райдыдта конференц-залы азӕлыдысты Уӕрӕсе, Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы гимнтӕ. Стӕй уыдис презентаци нӕ иумӕйаг мах ӕмӕ ирайнаг ахуыргӕндтӕн нын цы иумӕйаг наукон ӕмбырдгонд рацыдис персайнаг ӕвзагыл Йосы уацты презентаци, стӕй уӕд рахызтыстӕм нӕ куыстмӕ. Йӕ архайджыты тыххӕй ма бӕстондӕр дзурӕм ӕмӕ цавӕр наукон фарстатыл дзы цыд ныхас? Махырдыгӕй дзы архайдтой Бесолты Еленӕ, ӕвзагзонынады хайады сӕргълӕууӕг, филологийы доктор. Уый дзырдта Цӕгат ӕппӕт Кавказы адӕмты лексикӕйы бӕлвырд хайы ирайнаг уидӕгтыл ӕмӕ бахаста ахӕм фӕндон, зӕгъгӕ, афон у ныр, афон ӕрцыди, цӕмӕй иумӕйаг абарстон дзырдуат Йосы лексикӕйӕн арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Ӕмӕ йыл тынг разыйӕ сӕмбӕлдысты йӕ уыцы хъӕппӕрисыл. Афтӕ хъуыды кӕнӕн ис, мӕ хӕстӕг рӕстӕджы йӕм се ргом бӕлвырддӕр раздахдзысты. Уымӕй уӕлдай ма? Уымӕй уӕлдай ма не ӕрыгон ӕмбал, этнологийы наукон хайады наукон кусӕг Битеты Батрадз, уый та дзырдта зынг ӕмӕ арты культӕн ирайнаг адӕмты мӕрдӕгъдауы цы бынатмӕ нысаниуӕг ис, уый тыххӕй уымӕ дӕр тынг лӕмбынӕг цымыдисӕй хъуыстой. Мӕхи Дӕхи раныхас та цӕй цӕй тыххӕй уыд? Мӕхи темӕ уыдис ирон литературӕйы фыддзинад цы фӕлгонцты ӕвдыст цӕуы, уыдон ирайнаг уидӕгтыл. Уый дӕр уырыссагау образы зла в осетинской литературе, отражение аспектов общей иранской традиции. Ӕмӕ Ираны ис иу ахуыргонд Джалалиддин Казази, уый у Шахнамейы дӕсны, рагон ирайнаг ӕвзаджы дӕсны фарси, мифологи дӕр тынг хорз зоны, ӕмӕ мӕнӕ Хуыцауы мдых кад ын ис йӕ уым. Кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ ахуыргондӕн культ ис, уӕд Казазийӕн Ираны ис культ. Ӕмӕ йӕ уый президиумы бадти ӕмӕ хатдзӕгтӕ куы кодта, уӕд загъта, зӕгъгӕ, лӕмбынӕг байхъуыста мӕ ныхасмӕ ӕмӕ йын стыр цымыдисаг у ацы темӕ цы хуызы райхӕлдтон. Ну, загъта, нӕ загъта, нӕ зонын, тӕлмацгӕнӕг йын афтӕ рафӕзмыдта йӕ ныхӕстӕ. Цас куыст, цасыл куыстай уыцы темӕйыл, уыцы бындурон, уый бындуронӕй ис зӕгъӕн, нӕ бындурон куыст? Кусгӕ рӕстӕгӕй? Уый ныр дыккаг уац мын у, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ мӕйы бӕрц. Цы цӕстӕй уӕм ракастысты фысымтӕ уым Тегераны? Тынг нӕ бабуц кодтой, хорз цӕстӕй нӕм ракастысты. Уыйбӕрц рӕсугъддзинад нын равдыстой Тегераны мӕ афтӕ нӕ цӕст ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ дзы байдзаг сты мӕ нын бирӕ фаг уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Уый культурон хай чи у, уый. Но уый та, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй уыдонӕн тынг ахъаз у, стӕй сӕ фӕнды, цӕмӕй махимӕ ӕмгуыстады бацӕуой, уый тыххӕй. Мах алчидӕр нӕ хицӕн наукӕйы хицӕн къабазы минӕвар уыдис уым нӕ, ӕмӕ нӕ алкӕмӕ дӕр цыдысты уыцы къабӕзты чи кусы, уыдон, ӕмӕ фӕнды сӕ, цӕмӕй семӕ кусӕм, уый тыххӕй. Ӕмгуыст кӕндзыстут? Исты бастдзинӕдтӕ саразын уын бантысти уӕ къухы? Ӕнӕмӕнг бантысти. Мӕнӕ зӕрдӕ мӕхицӕй дӕнцӕгтӕ фӕхӕссы. Ӕз фыццаг хатт куы уыдтӕн сӕрды, уӕд нӕ конференцийы фӕстӕ бирӕ фӕрахон-бахон кодтой сӕ куыстуӕтты алы наукон куыстуӕтты дӕр, стӕй уӕд науи ӕндӕр сӕм скъолаты, дины скъолаты ӕмӕ бирӕ кӕмдӕрты. Ӕмӕ дзы уыдыстӕм, ис сӕм сылгоймӕгты университет, Аль-Захра хуыйны, ӕрмӕстдӕр чызджытӕ кӕм ахуыр кӕны, ахӕм университет. Ну, сӕ ахуыргӕнджытӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ хицӕнӕй. Мӕ мӕм уӕд куы уыдтӕн, уӕддӕр ӕрбацыди ахуыргӕнджытӕй иу уырыссаг хайады ахуыргӕнӕг Зухра. Ой, йӕ ну йӕ мыггагмӕ ма зӕгъын кӕн, зын дзурӕн. Мамӕ гӕсгӕ нӕ фӕхъӕудзӕн. Ӕмӕ уӕддӕр загъта, зӕгъгӕ, мах Ираны Къостайы нӕ зонынц, фӕлӕ нӕ тынг фӕнды йӕ базонын. Ӕмӕ хъавыди Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй кӕцыдӕртӕ ратӕлмац кӕнын ӕмӕ ӕххуыс ма агуырдта. Ӕмӕ йын загътон, цӕмӕй куы йӕ фӕнда, уӕд кусдзыстӕм иумӕ. Фӕлӕ ныр мӕнӕ ацы хатт куы уыдтӕн, уӕд уыцы университетмӕ ницы бар дары Аламета Батаевайы университетмӕ, фӕлӕ ӕрбацыдис мӕ уыди конференцимӕ та мӕ рцагуырдта ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕз дӕр ацы темӕйыл кус, ӕнгӕс темӕйыл кусӕм ӕмӕ, дам, иумӕ уац ныффыссӕм. Мын ардӕм нӕма схӕццӕ дӕн, афтӕмӕй йӕ уац уже мӕ электрон почтӕ уыди, мӕ йӕ демоны Лермонтовы демоны тӕлмацтӕ, мӕ, дам, ӕм дӕхи хай бафтау, мӕ иумӕ рауадздзыстӕм. Мӕ кусын йӕ радӕм ног азмӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи, ӕз та йыл куыст кӕнын. Тынг цымыдисаг. Бузныг, Изетӕ. Цы фӕцыди ма уымӕй уӕлдай дӕ зӕрдӕмӕ, уӕ зӕрдӕмӕ? Ирайнаг ахуыргӕндтӕм цы ис бафӕзминагӕй? Уӕхимӕ дзы цы райсиккат? Гӕнӕн ис ӕмӕ мӕ дзуапп зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа, иуӕй-иуты зӕрдӕмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы цы фӕцыдис... Ды куыд хъуыды кӕныс, афтӕ зӕгъ. О, мӕ афтӕ фӕкӕн алхатт дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыди, ахуыргондӕн йӕ куыстыты фӕдыл кӕй аргъ кӕнынц, йӕ бынӕттӕ, йӕ нӕмттӕ, йӕ регалиты цӕстӕй йӕм нӕ кӕсынц фӕлгӕсӕнӕй, фӕлӕ бӕлвырд чи цы бавӕрӕн бахаста Ираны культурӕ, Ираны взаг, Ираны, мах фӕзӕгъӕм ирондзинад, нӕ зӕгъӕм ирандзинадыл чи кусы, уыдонӕн аргъ кӕнынц сӕ бӕлвырд куыстмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн тынг цымыдисаг, мӕнӕ Сокаты Алан дӕр ӕнхъӕлдӕр уемӕ уыди, нӕ? Бацӕттӕ кодта доклад Уататы Бибойы конд сурӕты тыххӕй. Уый раст нӕу. Немӕ ма бамбал сты, ранымайон сӕ афтид Аланыл куы уа ныхас, афтӕ. Немӕ ма бамбал сты университеты Шанаты Рита, ирон филологийы деканы хӕдивӕг, студентты хъомыладон фарстытӕ уымӕ хауынц. Уый дзырдта персайнаг ӕмӕ ирон фразеологизмты иудзинадыл. Алан, Сокаты Алан рӕгъмӕ рахаста экономикон бастдзинады хабӕрттӕ, уайдзӕф сын кодта, гӕнӕнтӕ нын бирӕ ис, фадӕттӕ ис, фӕлӕ фаг хъусдард уӕм нӕй, зӕгъгӕ, Ирыстон ӕмӕ Ираны хсӕн бастдзинӕдтӕм. Уататы Бибойы тыххӕй та доклад скодта Чеджемты Индира, зонут ӕй, киноаивады иртасӕг, стӕй йӕхӕдӕг дӕр документалон кинонывты режиссер, ӕмӕ уымӕ та бынтон зӕрдӕ райхӕлдӕй хъуыстой, уымӕн ӕмӕ Бирӕтӕ кастысты Сухраб ӕмӕ Кастысты, нӕ. Шахнаме, иу экранизаци, таджик фильмы экранизаци, нӕ, ӕмӕ дзы Бибо ахъазыди Рустамы роли. Ӕмӕ уыцы киноныв персайнаг ӕвзагмӕ Индирӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдта, уымӕй базыдта. Тӕлмацгонд у ӕмӕ зонынц уыцы кинонывы, стӕй Уататы Бибойы дӕр. Тынг хорз, тынг хорз. Изетӕ, цавӕр ӕмгуыстады бадзырдтӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ фидӕнмӕ цавӕр пълӕнттӕ Мыййаг ма ӕрбахуыдтой ма фидӕн аз дӕр, цӕмӕй сымах сӕ фӕхуыдтат? Ӕнӕмӕнг уыдзӕнис уыцы хъуыддаг. Мӕнӕн ӕм уалдзӕджы ӕрбацӕуинаг сты дыууӕ стажеры. Табатабайы университетӕй ма мын цы Зейнабы кой кодтон, уый. Ӕмӕ нӕм стажировкӕ кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Нӕхи Нӕхи дӕр нын гӕнӕн ис ӕмӕ бацагурой. Ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ фехъуыстам, фӕлӕ сыл дзурын нырма раджы у. Стыр бузныг, Изетӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ мын бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕпптӕ кӕй радтай, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Стӕ ма нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд филологон наукӕты кандидат, доцент, Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕн институты сӕйраг наукон кусӕг Мамиаты Изетӕ.